Hello viewers, راځئ چې زده کړو د English words with Pashto translation. شو معنی ده ښکاره کول، څخودل. شو. advice معنی ده نصیحت یا نصیحت کول. remind معنی ده یاد کا یا یاداشت. remind. over معنی ده ختم. over. act معنی ده عمل یا عمل کول. act. deny means انکار کول یا ایسارول. deny انکار کول. Viewers, subscribe, like and share this video. Thanks for watching.